doa para pelaut yang tabah, karya Sapardi Djoko Damono. Kami telah berjanji kepada sejarah untuk pantang menyerah. Bukankah telah kami lalui pulau demi pulau selaksa pulau dengan perahu yang semakin mengeras oleh air laut. Barangkali akan segera memutih rambut kami ini, satu demi satu merasa letih dan tersungkur mati. Tapi berlaksa anak-anak kami akan memegang dayung serta kemudi menggantikan kami. Laut yang diam adalah sahabat kami, dan laut yang memberontak adalah prahara dan topan adalah alasan yang paling baik untuk menguji kesetiaan dan bakti kami padamu. Barangkali beberapa orang putus otot-otot lengannya, yang lain pecah tulang-tulangnya, tapi anak-anak kami yang setia segera mengubur mereka di laut dan melanjutkan perjalanan yang belum selesai ini. Biarlah kami bersumpah kepada sejarah, ya Tuhan, untuk membuat bekas-bekas yang tak terbatas di lautan. Ain Danau, karya Elka Ara. Pengembara udara danau, bisikan daku resiamu mengatur ombak hingga perahu berlayar atas desahmu. Ikan berenangan di bawah lenganmu. Pengembara udara danau, kisahkan daku peri perkasa tebing-tebing curam, batu-batu bergantungan sunyi. Cemara menyanyi di tepian yang sabar menanti. Sahabat, ku akan kabut, lepas cahaya surya sepenuhnya. Menimpa paras pagi tersipu, agar pondok terkejut bangun dan manusia bangkit buru-buru. Nanti bila warna senja bergayutan, oh pengembara gelisah, rebahlah sekejap, biar lipur bundah-bundamu dalam senyap yang melakukan ini.